¿Qué onda para esos días de los que no tienes ni tiempo para hacer de comer, pero quieres algo rico y saludable? Hasta estas entomatadas. Y para complementar, agrégale ¿cómo se llama? Ensalada, le pones lechuga, le pones cilantro no, cebolla. Bueno, le puedes poner cilantro si tú quieres, ya depende de cada quien. Yo le puse tantita cebolla, le puse tantito orégano, pimienta, limón y le agregué un chorrito de aceite de oliva. ¡Ay! Quedó deliciosa. Y aparte, pues lo complementas. Así quedaron. Esta salsita le dicen salsa huevona, que dizque porque es de chiles en vinagre. Queda riquísima con estas entomataditas.